Picnic Club pen 125 Dustbin Karbi Youth Festival along kerap kapajirdun. NH 36 tovarpi ari ari ongdung segun athengpi kerot kanghu. Tovarpi aklong Langkhar alang kethopi ajok baida arat kecheleng kesung. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli birta thanmangpi Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Ingdeng 46 Karbi Youth Festival katalon along klam along prekjam adim CCTV homponsi a-ot adur kachepalangno atum dokok pulote nipho throk an bengchekji pusi CEM Tuliram Ronghang pen pangdak. Thangthang niphai 15 arni pen kapangchengponji Karbi Youth Festival katalon along klam along keter ke-er ahormu kapavarjamjedetji aphan pura akemang padosi Dongkamukam Lightning Club ahin pen keter ke-er kapangrumji aphan khangra 125 akejoi pen kerap pajirdunlo. Labangso a-dustbin Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pensi ingpu pidunlo. Laso ahut MP Horen Sing Bey, EM Mongol Sing Timung, MAC Richard Tokbi, KCS amaiphu Chandra Sing Kro lapen ongdung Karbi jutang jubat along kacherapdun abangphu atum chetongdun. Karbi Youth Festival katalon along klam along keter ke-er ahormu pavarjamjedetji aphan lapen ingthirjir pen kebipon thekji aphan mathasi lapuson kacherap kacheto kepidun thek aphuthak CEM Tuliram Ronghang Lightning Club atum aphan kachoro pajirpon. CEM Ronghang kaningjethu ateng ke, non adihu KYF katalon ahut komane atum Taralangso Karbi People's Hall arlo akhi adat kaphalangno thap asai kapavedetji aphan lapen bang aphan kapasiksakdun thap kapavedetji aphan ta SP pen chingvaisi CCTV tame homponpo. Laso along jongsi komane atum patoite pen kachomatha tap atum dokok pulote nipho throk an kebeng padoji pusi CEM Tuliram Ronghang ningje. Halapu Lightning Club chunbang Kiridhon Teron kaningje ateng ke Lightning Club kedamtang 2000 aningkan mahang patheksi CEM Tuliram Ronghang, VDC Chairman kedobom ahut labangso a-club kapachingthurji aphan penang an nangcherap chetodunlo. Nelitum Lightning Club pen suri suri akardom, nelitum a-CEM nangcherap pen ajok nelitum ningkan 2000 si mahang pathek, la 2000 mahang pathek pen nelitum CEM halaso VDC chairman lang, lang nangcherapdun-o, halaso pen ta sports nat. Lapen nelitum non dak Karbi Youth Festival along det le lason contribution kipi lapu ta kali. Nelitum West Karbi Anglong along football, cricket, lahai tournament bibom, awareness ta bibom, lapen plantation akam ta klembom, Dongkamukam Stadium along ta, lapen school lahai along ta plantation akam klemponbom nelitum club pen, lapen nelitum 46 Karbi Youth Festival along kadokave aphan ta choningrilo je cleanliness abang ke kenangsot. Ansi kadokave nangkelangdun mate dak nangcheto, nangchepatedun atum pusitame ajat ahormu kecho ahormu punon je kevar nangji adim do, laso adim alongsi var pen pangthirponverji pusi nelitum Lightning Club ahin pen choningriponlo. Nipho an kapadoponji labangso Karbi Youth Festival along nangkelangdun arat atum lapen nangkachepatedun abangphu bangphi atum pusitame kangthirjir pen kapadoji aphan ta Lightning Club chunbang Teron asangho kachoningri padopon. Digonto Teron pen Sarjip Kathar, Karbi Anglong Live. Forest asaikhi atum kelang kapangkredun ajoine avarsai cho-ensi ongdung thengpi kanghu atum aninghang aling thengpi inghu aretlo. Forest asaiphu lapen saikhi atum keton kelang kapangkre ajok ali cho-ensi ongdung thengpi kanghu atum segun athengpi pen danglok penang an ador keso athengpi aninghang aling inghusi Karbi Anglong anampi pasampridang asonlo. Lasonsi Manja Central Range kaparlo Langmili anampi along ta pasampribomlo. NH 36 atovarpi ari kedo Erong Rongni Segun athengpi anta kerot inghusi angtuk barjaprong prang anchotlo. Thengpi kanghu atum kilit par ajok kaprek kaprek hamphang asong atum laso aputhak chesonglo setame thengpi kanghu atum aphan khang un-elang. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Holy Faith Academy School kedamtang 2016 aningkan ingpuponsi pining an ingdeng pho an plengtanglo. Hidipi ahithi along kangpu Holy Faith Academy School kedamtang Thangthang niphai 13 arni pen ningkan isek kapathu pangchengponlo. Labangso kapathu Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Longki Timung pen ingpupidunsi charli osomar atum angbong ason ason kapathu chepateponlo. PWD Board Chairman Chris Rongphar lapen ongdung rat asai klembang atum chetodun pen kangpu amei along Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Longki Timung kejai ateng ke kecharli osomar api apo lapen thanbang atum angbong jongsi kacherap cheto ave pulote kecharli ahin pachingthurpon un-e. Lasi kaiketa kacherap kacheto abang kenangsot lapen school kapachingthurji aphan un-an ke nangcherap chetodunji pusi principal lapen thanbang atum aphan Speaker Longki Timung ning pathetekang. Alohi aman pen kachetongdun PWD Board Chairman Chris Rongphar kaningje ateng ke ihum school kangpu ke kejoi ke kali, kaparengponverji aphan sungkrung. Lasi kecharli osomar api apo atum ta labangso school kaparengponverji aphan ke kacherap kachetodun kenangsot pu Chairman Rongphar asangho pen kachiningri padosi lapuson kapaphihup ahavar along school ingpupisi osomar atum aphan kacharli ahin mek kapaphrangpon thek aputhak principal aphan Rongphar asangho ahin pen kachoro pajirpon. Dera arlo Ingti Basapo arong angden Langkhar alang tovarpi kapili pisai ajok baida ahavar arat ningduk kachipi. Karbi Anglong Live pen kenep labangso amohor kodak, konat arong lo nanglitum chinima? Bonta town adung arai kali don atum. Chethan dam pulote nonputa kapaphi thektik baida Upilangso pulote maduta chini. Atheke Ingti manthu kachonam aphan anta kedam nang ajak heloving. Irui pen ephong kechoji apharman Hamren ahithi nangkedunji aphan ta halaso ahavar arat ke nonputa inglong arlok roini alangroi kapangkai angbong nanghat-et pensi kachonam kachoret aphan nangpali nangtiti. Pinpur me atheke ningkreng ningthi arni ahut ason ke Hamren ahithi along pen halaso arong nangkachele thuji aphan methengtom erklar pensi boha bosung chepali nangkok. Lapuson akesung anghor pen ongdung aningkan vangbomsi pini arni bangso akesung pen kachepajokji aphan kethurmi a-ove kimi atum matha kirlaponlo. Tovar akesung alam pen rong isi arat chingvaisi kedamtang 2019 aningkan baida rong isi arat jongdatchot atangka pen tangka chirunglo. Bangso atangka pen Dera arlok baida adak tovar chihutsi Ingti manthu kechonam dam atovar pinchonglo. Pinpur me ningkan ko-an lone a-ove ove along pen jongsi langpang bardam pulote vorek vohar kejuiphun adim pini anke gari motor kacheleng theklonglo. Lake hadak rong isi arat kachebor-i angtheklo. Laso kachebor-i pen kachihut atovar Dera arlok Ingti Basapo arong angden along Langkhar alang kethopi pen ajok baida arong an gari motor kapale damji aphan sungkrunglo. Karbi Anglong Live angno hadak rong asor nangkapachinidun ateng ke idon along pen sika 500 atangka kachirung pensi Dera arlok arong an nangpacheplalo. Bonta Dera arlok arat atum tovar aklong along lang kilisai abangke chokchelo. Baida center along mane idon pen 500 atangka kachirung pen laso tovar hutlo, lasi non ladak Dera arlok an nangpeplalo, si laso tovar nangpepladet pen netum karvar tame thonlo, seme la thondet pen aphi tame ladak Dera arlok ahavar arat atum abang laso atovar lang kilisai pu abangke netum ta mane heme jangre pen pu chirung cherek apoisa piduk krup pensi netum kabor-i pensi lason nangkabonaipi pu abangke neli ahin pen abangke puji abangke labangso atovar lang pililedet ra along aprek nangtum Dera arlok asor idon inut thurpak ra laso alang nangpililedet aphansi neli baida asor lo neli men Borim Timung lasi neli ahin pen juni ri pondet. Ahok ningkan ko-an lone angbong Baida ahavar along tovar kave pen gari motor kacheleng avarsai aphan kamatha dam un-e pin angbong non rat thurpak pen kacheselam atovar aphan langkhar alang kethupi abangke ning duklo pu Baida arong asor inut Borim Timung pen Karbi Anglong Live aphan nangpachinidun. Ningkan ko-an pen lone nelitum Baida ahavar along adi ave, tovar so angse tame nelitum non rong rup pen chirunglo, chirungdet pen nelitum la bangso tovar abangke jene tene lapu leng unlo, mane four wheeler gari, kono Tata Mobile, kono seme dam unlo, seta lasi la-an kachepeduk pensi non apor gari motor lengthor ahutsi laso labangso alang khar alang nangpi sai ajoine abangke nelitum ta ning duklo, lasi nangtum la-an abangke nangklem pipedet asonte, koya si neli ahin ba neli pen chiningri ponlo. Un-an pen isi arong pen isi arong along kacheleng pontang atovar aphan mesen pen cherap chetolo pulote rong rup kelar lapen kachingthur akengkam anat angden theklo pu alam matha horlonang. Hamren pen Rongbong Terang, Karbi Anglong Live. Pini Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton iklo, dumi thakmi, kardom.